Hello bai apsong phone ka hamjotono no bahai tongbai kamin khai sabadi kesangma jorani sengke buma basa jarai bisna tongna sa soili anok bisingo hingke kono mote sweater jomruboi joborjosti tui phaike phataro no kono mote se jomni manchio hingke bu phano himdi hani hinprke poila ke haina soya olake otun no ko chumui phaipekha hingke sengtabo kisa himmi nyai yango sino parani no ganani bridge tabongni simi nostongmaya 3-4 বছর রংখানা তাবো ফনো স্নামজাগিয়া কাত বাইসে লামা রুইমা হিমু পার খাই yang খেটো বখাং থানা হানকে হানকে yang মুসুক রক দিগরা না হানকে যতনো বিদেশ টলা তৈ খাইছে বই মুসুক দিগরা রক লায়ু হানকে যেরাই হিমনানি হनै হিমনা মজং জাগো হनै নখরি রিখা হানকে কিসা কিসা হিমো মুসুকনো কিরি জাগै নাই আনো ফাদি হनै হনো হানকে yango hosini khainani bagai doi song tanglayo an bakrajak amani bina ama thaichanga an bakrajak bina ama thaichanga nana hingke song hosini 7 dino niramis sobainai abun bagai romphe bai do kisa charnai hanai babu an bakrano do songa rongo hanai song nogo no nokasa dos namlai tonglayo hingke babu maise jongsini angyango dut koloi tongkha kolya hingke khamporoi thangu karai nangai thangu dut srabu hingke dut srakbai chaya hanai yak thagiano pura koloi ma tongo babu maise sanai sekang hingke to an bakrano koloi tongkha hingke borok maise thangsini hingke ang kol sokka yango dut 8 liter mani tui bai dut bai 8 liter mani ordek phanai sekan dut bo khaichu ke sol no to phono botei phanai ka hamke mu phonchu go dut no hingke dut ojon ongkha hanai nai sungyang kari laikha kari mani pore sabsa thanda khai nai doi rok khijon nai norok nai tongdi seng doi rok snamani hingke nogo kam onek pailiya angai tonglayo yango moso saima bai phatoi suma bai hingke chuak tuak bo kisa misa nango pandani sini hindu dharmo ba chuak krike panda si choliya kisa misale nango hingke yang dut no thanda khlaina bagai nai thanda khaiye koloi tongo hingke kolya hingke bo doi thanda egla khnai koloi mang tongo kisa sipka hingke dati thanda khlaina bagai norok nai tongne ani video no payasa hingke like khai kelang dikisa subscribe khai di kaham hamya comment khai di norok ni chikon mikon kaisa kaini comment manphuna ang ara nangjago hingke norok ani video no nai di abo khe thanda khlaiye thanda motamoti angkha aboni bagai doi khichonei rugo hingke doi khichoni paibo kaham ke no makol nai jahate doi kono jaga bo budul sa ang tongye dei khayai pura kaham ke kol pai bekha hingke ke hani tugo danai job bai hingke hani tugo job bai dai payment kore hingke protikar na bonyai kaham ke bum thori ranai nobar habe dei bisingo tabo ke bisingo hani tego kublong hendai ripe bekha aboni bagai yango babu bai an busai paper nawoi labar roboi nai bumtho mothokoi tongo obo to nobar bo habi miya nangmiya hanai hingke nobar nanghakai doi chaya phonong naisi hingke portika rui khlopchak hingkai to tight ongjak aboni bagai nai protika bai kaham ke nai labar roi kholobai tiseri sinai tai jemon thudai ban baya jaga khai ta tabo khe khamka sailai tongo phung ai nai mai tui chabayei maikhelai ni banta khana maikhelai na hangkai tini nomo khamka rosai kam pai tongchina hanai yango khe chada aro phaina phaijak rang 200 mairum 2 kg da busuk bo khai jani parabo chanda ta jesapa nong khai rejangnai sari kangkha kirton kai sokpai kya 8ta 8:30 no
Yango khe tini horni chamung songoi tonglaio. Labra moi mungsa songnai hingke tei mungsa khai dal songjaknai. Tini ni mungni moi no wngnai labra moi no. Hingke yango fung ainai yong bai piya kakasong. Baja khailai tonglaio maikhilai ni banta. Nana moi songjak jaya po hingke baja simi kwthar baja khai tongo. Yango khe okra rok aban baja serlaio aban bangai khailai moi songlaio rusuk khuklaio kwthar. Angkhai jera no tei yang lama bwkhago ongkhorka. Obo khe tini ni chamung fulkopi tei songnai hinui kakasong darasong babu khainai mwkhwtwng jai khailai tonglaio sobai rok akorok. Hingke tei labra moi mungsa khaijaknai hingke chakhai moi rok khaijaknai tamtama bo khaijaknai saimanya. Norok no phunuknai ang je photo o mansa. Yango khe laifang bai no chakhai bokhorok no chakhai khlainai hinui ready wngpaikha tabuk bono boksana simi no. Hingke yang kaka piya boksai rwkha darasong. Mai khilai rok paibaiui tabuk khe yang abanchana hinui room bisingo pailaikha. Mai khilai rwmani nukliya ang cherai bejal khai tongoi. Kuningnya. Kuningnya. Tini ni video asuk jora tongyo wngsinai jotono no haino hai hambai. Khakhaio norok ani video no chajagani hinui. Ani video no nai tongkhe subscribe khai redi like khai redi comment khai redi share khai redi.